Kalau kalau zaman dulu nih babak nih ya, kalau ngelancong zaman dulu nih sama bini babak ceritanya apa gimana dulu? Ya kita kan namanya ngelancong ya, pertama ya biasa dah, baik-baikin gitu ya. Ya orang dulu mah kalau ngelancong mesti ada yang dibawa. Maksudnya? Ya kita apa baik kita beli namanya, zaman dulu masih zaman kacang, ya kita beli kacang dah sono. Gitu lah ya. Iya, kan kita bari ngobrol, bari kelepak-kelepik, kelepak-kelepik. Kelepak-kelepik, kelepak-kelepik ya? Itu Iya. kelepak-kelepik itu apa sih, Pak? Kelepak-kelepik ya? Kelepak-kelepik dah makan itu dah kacang, bari ngobrol. Iya. Tempe-tempe kan itu orang tua suka, tong, Tong. Jalan-jalan loh, kan begitu ngomongnya. Oh iya, benar, benar. Iya. Iya, Pak, atau Baba. Iya. Udah menyabak ngelancong ya? Ngelancong. Oh, iya. Nah, nih Mbak, kalau ngelancong nyaman dulu, itu sistemnya apa memang ngelancong balik, apa emang ngendong wes itu Mbak, di zaman dulu? Ya ada juga yang ngendong, ada yang setengah malam pulang dah katanya. Emang pulang juga tong, kata orang tua. Kata bapak itu di dalam tuh. Iya, di Iya, dalam, iya. daripada ngintip kali dia kali itu, ya. Iya, orang ngintip, iya, Ya iya. begitu pulang, ya pulang Pak gitu. Nginep ngapa sih nginep? Kata gitu. Oh jadi bahasa orang dulu gitu, daripada balik jauh nih lu ngendong di sini ya? Ngendong iya, tadi ngendong, ada yang nginep ya seingat coba dah itu ngomongnya udah pada. Itu kalau orang dulu suruh nginep, ngendong, itu emang beneran suruh ngendong apa emang bahasa-basi doang tuh, Mbak? Ya sebetulnya ya acaranya bahasa-basi. Ya tapi kan kita disuruh ngendong udah girang banget namanya. Iya, bener, iya, namanya kita ngelajo ya. Lagi ngelajo gitu demenan namanya. Nih saya pernah dengar cerita nih Mbak, katanya kalau orang ngelis ngelancong nih ke rumah dedemanan kita nih. Iya. Katanya mah kalau dulu nih Mbak, kita kalau kangen itu nyampein pakai apa zaman dulu tuh Mbak? Apa zaman surat apa gimana kali Mbak? Ya kalau lagi kangen ya kasarnya ya sekarang malam datang, besok malam datang, begitu nggak pakai surat-suratan, suratan siapa yang nganterin? Oh iya, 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 nganterin. Terus katanya nih ada juga katanya kalau zaman dulu kalau misalnya kita ngelancong nih kan ngendong tuh. Iya. Kan dikasih bantal sama kain, bener itu Pak? Iya benar. Iya, iya. Pertama-tama kita ya tidur mah kagak, ya Iya. kesak-kesek be. Iya. Iya, iya, ini namanya kerasak-kerasak aja gitu ya. Iya, kagak pulas sebenarnya mah. Kalau ngendong rumah lelancongan? Iya, kagak pulas ya. Ya saya ngerasain dah gitu. Emang yang bikin gak pulas apa tuh, Pak? Ya, ya pengen kelihatan baik, ketemu baik gitu kan dia ke dalam. Kalau jam dulu kan kagak berani bareng-barengan begitu. Iya bener ya, nggak boleh ya. Nggak boleh, Iya, Pak. Mungkin dia gua di dalam kali ngintip baik kali mah. Orang betah juga deh ya. Orang betah, ya lama itu mah. Nah, kata nih dulu katanya kalau habis ngelancong kan ngendong tuh. Iya. Terus katanya kalau habis ngendong itu katanya di bawah bantal suka ada tetaruhan, itu gimana, Pak? Ya, itu mah ya udah kata orang dulu mah ya biasa tuh ya kita selipin bae di bawah bantal. Ya dia gua kemungkinan ngarep-ngarep kali mah. Oh, Dia iya. gebrak-gebrak di bawah bantal tuh, begitu pas kita pulang, Mbak, lihat ada simpenannya. Begitu dulu mah nggak pakai joran ngasih, kagak. Kalau zaman sekarang kan bocahnya jalan-jalan misalnya main gitu kan, ya Iya. dibeliin apa. Kalau zaman dulu ngelancong kudu bawa-bawaan. Ya ada yang dibawa, kita malu kasarnya. Lah kalau bini orang mana bini? Ya bini saya orang satu kampung, Pemulang Barat tuh itu mah. Kalau dulu mah kan bukan Pemulang Barat, Bulan Timur. Ya dulu apa disebutnya? Ya Pemulang aja. Pemulang. Ada beletan, kulon gitu manggilnya. Iya. Nah kalau sekarang namanya Pemulang Ngilir, son pacuan kuda tuh. Ngilir sono ya. Pemulang Ngilir namanya. Iya. Terus? Kalau kita di Pemulang Bletan namanya. Oh, belang-belang wetan. Nih, Mbak, katanya kalau zaman dulu nih ya, katanya kan kita ngelancong tuh, ya kan? Terus pengen kawin itu kalau ngomong bapaknya babak dulu pengen kawin ngomongnya pengen gimana dulu? Ya sebetulnya mah kalau itu mah belum sampai ditegur aja kita kan orang tua sama orang tua udah ide mikirin. Oh, kasarnya orang tua perempuan sama orang tua lanang udah mikirin walaupun Udah belum negor tuh mikirin, bocah. belum negor iya. Oh. Pertama-tama akhirnya Pak, yang belum disampaikan dia bilang sampein sono kan, lah kita kan ngomong deh tuh. Nggak enak gua gitu. Nggak enak. Nah, kasarnya tuh besok sih ya orang tua tuh datang nih. Kalau kata orang dulu mah ya kalau kebo aja dipegang tambangnya. Betul. Iya, lah kalau orang kalau manusia mah dipegang omongannya kata Pan gitu. Begitu. Iya, Ya itu orang tua datang dah. Nyampein ke sono. Ya walaupun nggak mau apa-apa juga omongan yang ditaruh di sono di rumah perempuan. Bener, bener. Mbak, kalau zaman dulu kan sama zaman sekarang, kalau zaman sekarang disebut tunangan. Iya. Kalau dulu kan namanya nandain ya. Nandain, Nandain. iya, Nah, nandain. kalau zaman Baba tuh nandainnya pakai apa tuh, Mbak? Ya sebetulnya Ya kalau sekarang mereka itu ngelamar lah judulnya Iya, ya. ngelamar. Ngelamar. Jadi sono paling juga banyak kan nggak begitu omongan aja sih. Dalam besok kan dah kasar minggu 2 minggu sebulan lamanya. Bawa duit itu serahan. Serahan. Iya. Besok ada tamu nih. Besok tamu nih, ya kasarnya dikit banyak mah ada serahannya. Begitu. Mbak, katanya kalau orang dulu kalau habis ada lamaran nih, ada yang lamar emang kudu ada bahasa kudu bawa ikan gabus daun sama daun sirih, itu bener, Mbak? Ya itu zaman dulu emang pakainya begitu. Kalau kita habis dilamar lah. Kasarnya apa tuh namanya ya? Ya kita udah bersiapin tuh. Ya sampai langsung dibawain duit tuh ya. Kalau kita bikin dodol, bikin ya pokoknya bikinan dah. Gegawan. Ya, gegawan dia. Ngulangin kata orang kayak dipakai dulu mah kue bacot. Kue bacot. Omongan berarti ya. Omongan ya. Mana katanya bisa bawain duit katanya. Iya, orang ada orang kecipratan nih. Orang kecipratan pisan katanya. Ya kan dulu bapak saya ini katanya kalau habis dapat lamaran tuh tetangga suka dikasihkan gabus potong, dibungkusnya sama kaung sama daun sirih. Ya emang betul begitu ya. Ya itu kalau nggak ada kebahagiaan itu jadi ke bacot namanya. Disebut kue bacot. Kue bacot ya. Nah, iya, Mbak. Nah, Mbak, kalau zaman Mbak nih bedain zaman dulu sama zaman sekarang gimana nih, Mbak? Kalau cara sekarang zaman dulu gitu. Kalau zaman dulu mah sebetulnya ya masuk kita balik ke ngelancong lagi nih ya. Lah kalau ngelancong kita ketemu gemeteran. Saya pengen ketemu tapi lah ketakutan gitu. Iya. Karena ketakutan sama takut sama bapaknya apa gimana nih? Ya ketakutan hawanya ketakutan tapi demen tapi ketakutan. Iya, Nah, kalau udah anak sekarang kan kalau ketemu ya udah kasarnya pegangan deh udah. Ya, Dulu bapak pakai pegangan orang. Ya lah boro-boro pegangan. Kita udah gemeteran gitu, ya bener-bener mah gemeteran, takut gitu. Nih, ada tradisi yang sekarang masih dipakai nih. Ya, Tukon. Tukon apa tuh? Nah, tukon itu kan kalau dulu biasa suka mbak kambing tuh. Oh, kalau di Pamulang jarang. Jarang. Dulu apa tuh, Mbak, bisa? Ya, pokoknya lamaran gitu aja enggak kambing enggak apa. Zaman situ zaman dulu kayak gitu. Ya, masing-masing adatnya. Adat kampung, istiadat ya. kampung, bener. Terus juga ada kabar ya, Mbak, kata kalau zaman dulu ngacong agak serem, Mbak. Katanya ada saingannya lah, inilah gitu, Mbak. Ya emang benar kalau zaman dulu mah. Ya kasar ya sebenarnya waktu itu mah ya sama uang mah nggak ada dah istilah kata. Oh, jadi dulu mah duit mah nggak berlaku deh ya? Berlaku, Oh, benar, ya. benar. Yang penting ya demennya sama dia gitu ya nggak peduli udah mau punya duit kayak enggak kayak. Iya. Kasar mah mah jelek ya mah bau saya mau mana sama dia ya dia aja gitu. Kebanyakan daripada ribut, Ya, digodain. kalau zaman sekarang mah kan katanya ada duit gue demen gitu kan ya. Bisa begitu sekarang mah ya. Jadi lu kalau ada saingan nih, gue demen sama dia, katanya suka dicegat, dijailin gimana, Mbak? Memang betul. Saya pernah ngerasain. Tuh kan gue bilang juga apa tuh, dengerin tuh. Begitu pas saya ngelancong, saya di sono kasar emang demen anda saya ya. Datang ngeroyok ya teman-teman juga dari sini. Jalannya dari sini tuh emang ada jembatan. Jembatan. Pegangan. Pegang. Pulang saya duluan bertiga tuh jembatan, maaf ya. Saya borein kotoran. Tai lah ya. Tai lah, begitu ya. Itu pengalaman saya juga tuh. Iya. Akhirnya begitu dia pulang, ya kan yang namanya jalan jembatan kan Kali, pegangan. pegangan. Iya. Bambu. Bambu. Itu tangan pada kulah. Ya akhirnya dia Pada apa? Ya pada kena ini dah Kulah apa? kotoran. Pada kulah. Kulah. Pada belewah, pada blepetan. Iya. Ya setelah itu kan kayak yang dikerjain. Agak salah si Anu kata kerjaan ini mana Oh, buatan bawa atau buatan si kablak gitu ya. Kuding lah katanya kerjaannya nih. Cikuding nih, cikuding namanya kuding namanya. Iya. Ya, terus? Air terus itu kan besok malamnya sampai pernah ribut saya sini. Oh, iya. Ya emang lu kayak begini-begini. Iya. Waktu itu ya ribut ya sama main pukul-pukulan saya. Maaf Pak, kadang orang udah nggak tuh almarhum Pak Botong. Wah, Pak Botong almarhum. Botong, Mudah-mudahan amal ibadah terima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin, amin. Ya, terima. Ya. Yang begitu cerita zaman dulu mah. Ya. Itu kalau inget zaman tadi tuh yang kata kalau kita jahilin orang nih ya. Kan jangan lupa jembatan kali jembatan tuh ya. Betul. Kan bambu diiketin ya. Ikat ya Bambu. pegangannya. Bambu tuh dipanjangin, dipatahin, diikat lagi, dipegang diboren tai gitu ya. Iya. Oh, jahil namanya. Saking kejaya-jaya itu, saking yang namanya orang pada di demenan udah lupa ingat udah. Oh, zaman dulu tuh suka ada hiburan nggak, Mbak? Kalau pesta hajatan lah, kriaan. Ada. Apa tuh, Mbak, zaman dulu kalau di Pamulang? Ya kalau di Pamulang ramanya mah film. Film. Film ya. Kan kalau dulu film tuh ada mabak kan mabak. Nah, kalau dua kecil lain itu. Lain. Itu kalau dua kecil itu gimana maksudnya? Ya maksudnya pakai dua sustel. Oh. Jadi kalau satu makanya itu mati tunggu main pelat dulu. Nah, Nah, kalau dua mah kan dia mati langsung. Iya, jadi itu satu itu kan supaya adem dulu mesinnya kan. Iya. Nah, kalau film Sayong apa namanya itu ya? Semacam film Sayong apa sih? Sama mabak ya? Hampir sama ya? Ya sebetulnya kalau di sini panggilnya kan gua kecil itu. Gua Nah, kecil. gua kecil kalau mabak itu yang gede deh tuh. Gede, Hmm. bener-bener. Ya Dulu. kebanyakan di sini kan ya yang punya film ya Naban, Haji Naban. ya Ah. gitu. Ya yang punya urusannya Haji Mangse bapaknya Narji. Bapaknya nanti. Hmm. Mbak, ada nggak pengalaman yang paling indah selama Babak berumah tangga dari pacaran sampai berumah tangga nih sama bini Babak? Apa tuh, Mbak? Ya, saya begitu pas punya keluarga, maaf saya potong jadi apa namanya riwayat saya. Iya. Emang saya belum punya kerjaan, Nganggur. Nganggur lah gitu. Ya akhirnya saya tuh ya mertua, ya nenek, emang saya nggak punya orang tua. Ya kasar makan dari dia lah. Numpang. Numpang. Gitu. Begitu ceritanya, saya keluar kata kalau memang gua, ngomongnya gua tuh ya. Oh, ada bahasa. Jadi kalau emang gua gitu ya. Kalau emang gua kasar bisa nyari punya rezeki, jangan pula beras 2-3 liter sekarang satu hari habis senang. Kebetulan kebenaran juga. Begitu saya kasar aku di bangunan juga. Begitu beli beras sekarung, seminggu habis, saya udah senang. Nah. Karena itu saya punya najar judulnya malah. Oh, iya. Kak Najar, utang basah dibayar basah, utang janji dibayar bukti. Ya, betul Oh. begitu. Iya, itu kalau bahasa saya kepake tuh. Jadi kalau janji kudu dibuktiin. Buktiin. Kudu buktiin. Nah, Mbak, sekarang nih ngomong-ngomong udah berapa bocah nih di rumah? Cucu kali ya? Cucu mah 7 kayaknya mah. 7. Yang pertama keluarga anak saya Madropi paling tua baru habis kawin tahun 2014 sampai sekarang belum punya ini. Belum punya bocah. Punya bocah. Kalau yang adek-adeknya mah udah yang 2, yang 3. Dia punya cucu saya 7. Nah, kita kembali ke omongan lagi, Mbak. Dulu kalau main duit kira-kira oh, dulu berapa duit nih Mbak zaman dulu? Apa talen apa zaman dulu, Mbak? Saya masih duit udah duit berapa, udah duit ribuan udah. Ribuan ya? Saya waktu itu bawa duit kalau nggak salah 75.000 paling mah. 75.000 zaman dulu perawan 75.000. Iya. Iya. Kebetulan saya juga waktu itu ya kata orang dulu mah kata bukan orang tetangga-tetangga dia makanya orang kaya. Karena waktu itu habis jual tanah. Oh, kaya karena memang jual Jual tanah. tanah, Iya. Jual tanah juga cuman 150 perak per meter. Masih pego 150 perak semeter. Kalau sekarang udah berapa duit ya? Kayak sekarang nggak begitu dah. Iya, sang ngomong ada. Iya. Udah berlipat-lipat dah. Makanya kata lu dia makanya mandi di duit. Ya sebetulnya bukan mandi di duit, mandi mah sama di air juga. Itu ada bahasa dia mandi duit, lalu mandi di air itu bahasa ya, Pak, ya. Iya, betul mandi duit. Sebetulnya akhirnya itu ya saya sih penjualan dari kakek. Waktu itu film mabak nama saya. Film ya. Iya, film lagi ya. Film mabak. Waktu itu film kecil 15.000, saya bayar 75.000. Wow, Film, ya. film iya. 75.000. Karena emang kagak bayar, dipotong ke situ. Saya punya urusan sama itu apa orang di tanah. Oh, jadi gue beli nangkap film, tangkapan film 75.000, tapi duit film dibayar nanti sama tanah yang bapak jual. Iya, itu Iya. urusannya karena sama apa? Yang punya Juru tanah. tulis. Juru tulis ya? Rais, apa Oh, Rais dulu juru tulis. Kalau kalau di desa itu sekdes. Iya, kalau sekarang sekdes. sekel. Sekel. Nah, iya. Begitu. Begitu pas filmnya satu ratapan anak tiri. Wah, ratapan anak tiri. Kedua si Jampang. Iya, Bang. Ketiga si Pitung, empat Ratu Ular. Sampai jam 7 siang tuh film. Empat cerita. Empat cerita. Hmm. Jadi permintaan waktu ya. Ya emang dia bawanya begitu. Waktu di film aja belum main di gedongan, katanya dibawa kemari. Kayaknya dikenain 75.000. Oh, film bagus lah, Film film bagus mahal. lah. Iya. Tuh. Nah, ini sekedar obrolan kita sama babak kita. Babak siapa namanya? Pak Hasanuddin betul mah. Hasanuddin panggilannya Kuding. Kuding gitu kan, coba Hasanuddin sama Kuding kan jauhan kan. Hmm. Jadi setiap orang zaman dulu suka cerita ini sebenarnya sejarah yang nggak perlu, yang harus kita kembangkan dan kita lestarikan budayanya. Salah satunya tadi budaya melamar. Betul. Kedua, budaya saling menghormati, ya kan. Zaman dulu kata kalau kita ngendong rumah pacar demenan, kalau di bawah bantal orang ada duitnya rumahnya Ya, malu. Malu. Oh, malu, iya. Kalau Terus kata sekarang mah cerek amat. Cerek amat, Gitu. kecil, ya. Gitu. Terus juga kalau ada bahasanya anak mah padahal belum mikir, belum nyampe ke pengen berumah-rumah, tapi orang tua mah udah pada mikirin karena merasa, ah, gua nggak enak sama si anu, sama bapak si kuding, ya bagaimana kek kita urusin bocah. Urusin. Padahal mah itu anak-anaknya yang laki juga ini babak kita belum, waktu itu belum begawe. Kalau sekarang mah kan bocah laki lu harus tahu latar belakangnya, ya latar belakangnya gede apa kagak. Kalau latar gede mau. Mau. Lu kan Katanya mah latar kagak, belakang kagak. Gusur ya. Gusur habis. Jadi kan sekarang mah ada pekerjaannya, ini harus gitu ya. Ah, Mbak, terima kasih obrolannya, kapan-kapan kita mau lagi, dan jangan lupa komen, like, subscribe di channel YouTube-nya Cablak Wadidaw. Makasih, Mbak, ya. Sama-sama. Amin.